Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap tung ginra, Nam Hpalun Bum kaw, February 9 ya shani hkying 11 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai shiga, Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm na re hte, mare buga de bai wa nga na lam jahkring hkring tsun shadut nga ai majaw, Myitkyina ginra kaw nga ai hpyen yen mung masha nkau ni gaw, tinang buga de wa magang nga sai shiga hte, kaga sawt tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap tung ginra, Nam Hpalun Bum kaw, February 9 ya shani hkying 11 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw Kutkai kaw nna hpyen n-gun, hpyen lang rung rai, malu masha ni htaw nna madaw hte namhpak hka maga shamu shamawt lai lung wa ai majaw, KIA pawng pawm hpyen hpung ni hkap gap gasat nna, gasat poi byin wa ai re hte, gasat poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala law ai lam chye lu ai. February praw 8 ya shani hta KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap tung ginra, Ulangpa ginwang, Luleng Yang hte Tagu Di mare lapran kaw, Manwin Jin kawn maji gung maga shamu shamawt lai lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hpe mung, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai hta, lahkawng maga hkying 23 daram na hkra gasat poi byin ai lam nga sai re. Gasat poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na si sum ai lam law ai sha n-ga, marai 10 jan hkra hkala hkrum ai re hte, dai hkala masha ni hpe Mangwing hku htaw shalai la nhtawm, nam hkam tsi rung de htaw mat sai lam sagawn chye lu ai. Dai shana hta KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap tung ginra, Mawan Hka mahkrai, Pantin shagit kaw lai wa lai sa mung masha ni hpe laja lana sawk jep nna, shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem balik dap hpe mung, KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga ai hta, balik dap magam gun ni hkra machyi hkrum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm na re hte, mare buga de bai wa nga na lam jahkring hkring tsun shadut nga ai majaw, Myitkyina ginra kaw nga ai hpyen yen mung masha nkau ni gaw tinang buga de wa nga magang sai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen yen dabang ni hpe shanhte hpyen dap ni shara jahkrat ya ai kaw nga na i, tinang dinghkrai shara tam na nga na i, mare buga kahtawng de bai wa nga na ni ngu ai ga masum hte, hpyen yen dabang hpe lawan dawm kau na lam tsun shadut nga ai re. Hpyen yen mung masha ni law malawng gaw Myen hpyen gumshem dap shara jahkrat galaw ya ai hpe n ra sharawng ai majaw, tinang dinghkrai rai mare buga de wa nga magang ai re nga nna mung tsun ai re. Mare buga de wa magang taw sai mung mare masha ni gaw mare makau grup yin hkan na hkam pawm seng la kau ya ai lam rai n nga shi ai majaw, tinang dum nta wang hta lai kaga de pru hkawm ai lam, yi sun galaw sha ai lam ni hpa mung n mai galaw ai sha n-ga, myit hprap wan n lu, hka n lu, laika sharin jawng n nga, tsi rung tsi jaw gawk n nga ai re kaw, kalang ta wa nga ai gaw grai ahkak ai re. Mare kata nga taw ai rai tim, sak shim lam n nga ai nga nna hpyen yen mung masha langai tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, 2022 ning November shata kaw nna Myen mung ginra kata nga hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm na lam, dabang shagu de laika pa hkan sa ai lam, n-gup ga hte hkan tsun ai lam galaw nga ai re. Dai ning March shata htum du hkra mare buga de n wa ai hpyen yen dabang kaw sha naw nga taw ai ni hpe gaw, shanhte hpyen dap ni nan hkan htaw sa na nga nna mung tsun shadut nga ai re lam, Myitkyina ginra nga hpyen yen dabang masha ni matut tsun ai hpe, shi sawk Amun tang madun da ai. Lana zup chya kaw hpaw sharin nga ai masat langai hpyen yen lapran tsang jawng hte masat lahkawng hpyen yen lapran tsang jawng hpe, lahta tsang jawng hku nna masat ya na matu jawng komiti hte jawng ma kanu kawa ni kawn grai myit mada nga ma ai lam chye lu ai. Ndai jawng hpe bai du na hpaji ladaw kaw nna lahta tsang jawng masat ya na matu, seng ang ai hpaji rung de hpyi shawn da ai lam nga ai rai tim, ya aten du hkra hpyi shawn da ai hte seng nna, matsun laika hkrat ai lam gaw garai n nga shi ai re majaw, jawng ma kanu kawa ni hte ya aten tsang jahku hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni gaw lahta tsang jawng hpaw ya na hpe grau nna myit mada nga ai re hpe chye lu ai. Sumtsan ai jawng sa lung na jarit ni grau nna yak hkak ai lam ni nga ai re majaw, tinang a ginra hta ningpawt ninghpang jawng hpe shangut la na hpe jawng ma kanu kawa ni hte jawng ma ni kawn gaw grau nna myit mada hpyi shawn da ai lam nga ai re hpe, ningtau dabang up hpungtau hpakawn Gam Awng ya na zawn tsun ai. Anhte ma ni a hpaji hparat lam hta, ya ndai ja gumhpraw tam ai lam yak mat ai re majaw gaw, ma ni a hpaji hparat, anhte shinggan de sa lung yang gaw, anhte ndai boda kaw da ra le i, boda kaw n da yang gaw, 4500, asuya boda kaw yang 3000 jan rai nga i, 3000 jan yawm htum dai. Rai timung, laga ra mara hte yang gaw, laning mi ma langai na 40 wa lung ai ngu gaw, ndai 56 gaw ma ra wa hkra nga. Dan re yang gaw, anhte mayak gaw, ya, ja gumhpraw tam lam yak mat ai rai majaw gaw, ma ni hpe jawng lung madi shadaw na, shakut ya na hta i ndai ja gumhpraw ni yak hkak ai majaw, anhte ndai kaw, anhte ya lahta 100 hpyi da hkra nga, 40 sha gaw hpaw ya, daikasu chyawm gaw daikasu nga de i anhte sa wa na le, yang gaw 40 sha pyi gaw nang anhte kanu kawa ni hte rau nga na, ma ni hpe 40 lu sharin la yang gaw, yawng htum gaw 40 sha pyi lu chye sa na i, 40 jawng hpaw da ya yang gaw 40 sha pyi chye na re ngu na anhte myit mada hkung nga yang gaw, ya gaw anhte hpaji dap kaw na gaw, shanhte tsun ai gaw ndai hpyen yen re majaw gaw, hpyen yen hku naw nga rai na, lahta 100 gaw hpaw nda de sa, shanhte gaw dai hku gaw nga ye. Rai timung, anhte ra sharawng ai, anhte hpyen yen mung chying mung shawa ni hku na, anhte ra sharawng ai myit mada lam gaw, hpyen yen gaw, hpyen yen aten ai, hpyen yen gaw she grau hpaji lam hpe ndai masha mahkawng nga i, jawng ma mahkawng nga, ndai gaw grau na n-gun dat ya, grau na hpaw, 40 du hkra pyi gaw hpaw ya rai jang gaw, anhte yawng htum, 40 gaw anhte nta kaw ai kanu kawa ni, jap htu sha mi sha na, kanu kawa ni hpa sha na rai timung i, 40 hpe lu sharin la sai le. Dan rai nung anhte gaw dai hku myit mada nga, 40 awng da jang gaw anhte daikasu hpe gaw mai byin ai hku na, lam tam na lu sharin la na le i, dan rai nna, anhte gaw ndai ma ni a hpaji lam hta, ya, galaw ya nga hta grau na bai naw, ninggam shadaw ya na i, anhte ra sharawng ai hku nga. Jawng magam gun ni kaw nna gaw, lahta 100 jawng hpaw masat ya na hte seng nna, asuya kaw ndai jawng hpe lahta 100 jawng mai masat ya yang gaw, masat ya na re. Anhte gaw magam gun ni re majaw, asuya masat da ai kata kaw magam bungli hpe galaw sa wa na re. Anhte jawng magam gun ni hta grau nna, ndai jawng hpe lahta 100 hpaw na n hpaw na, grau myit mada da ai gaw, jawng ma ni, jawng ma kanu kawa ni re nga nna tsun ai. Ya aten lana zup ja hta masat langai hpyen yen lapran tsan jawng hte, masat lahkawng hpyen yen lapran tsan jawng ngu nna, jawng lahkawng hpe hpaw masat sharin nga ai hta, jawng lahkawng hpe 900 du hkra, jawng ma yawng 900 jan hte hpaw sharin nga ai rai nna, 900 jawng ma yawng gaw mare 100 jan hpaji sharin hkam la nga ai hpe mung chye lu ai.